Singan dur, singan dur, singan dur. Petén, petén. Balik ke kampung. Ya, mungkin tuh. Ada mana kini dulu? Kini. Mungkin, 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 mungkin. Ya, ampun, gingsir itu. Nas, itu apa gingsir kan? Gingsir itu pas itu untuk ini. Atur pangiring titiang, pamekas kapertama Majeng ring Ratu Ida Dané, panjak Ida Betara sané sampun nyarengin ngiring Ida Sesuunan ring kanjeng nunas yasa kerti wau ring palinggih dalem lan kasétra sampun menawi prasida puput. Nah, sané mangkin pamekas majeng ring alit-alit sekaa gong Désa Adat Kukup lan alit-alit